¿Qué tal, gente de internet? Hace algunos días fui a un evento de Honor y conocí la nueva serie 200 y aquí finalmente tengo la caja del 200 Pro para hacerle un unboxing. Vamos a sacarlo. Obviamente lo primero que encontramos es el teléfono, pero vamos a dejarlo para lo último. Como no puede faltar el pinchito para la SIM, y aquí dentro viene el clásico cover de goma que Honor siempre incluye en sus dispositivos. Cable y cargador con supercarga de Honor de 100 watts. Y finalmente este sería el Honor 200 Pro. Esta parte trasera muy característica de Honor, siempre con modelos distintos. Tenemos este módulo de cámara en forma ovalada. Lo voy a estar probando algunos días y te voy a contar todo en una review completa en mi canal de YouTube. Mantente atento.